Cześć. W 1983 roku Motorola stworzyła urządzenie, które nazwała Dynatec 8000X. Był to pierwszy komercyjnie dostępny telefon komórkowy na świecie. Ta innowacja nie narodziła się jednak jak wiele innych w garażu. Przed Dynatec Motorola miała już na koncie w roku 1930 pierwsze radio samochodowe. W 1940 roku pierwszy plecakowy telefon radiowy FM dla wojska. W 1956 pierwszy pager, a w 1969 sprzęt radiowy stworzony przez Motorola dla Apollo 11 transmitował pierwszy przekaz telewizyjny z Księżyca. Później były telefony z klapką, super cienkie i lekkie konstrukcje, aż wreszcie w 2014 roku część marki Motorola odpowiedzialna za rozwiązania mobilne została kupiona przez istniejącą wtedy zaledwie od 18 lat chińską firmę Lenovo. Taki polski Optimus, z tą tylko różnicą, że Lenovo rząd chiński pozwolił się rozwijać. No ale dosyć o polityce. Smartfony. Do dzisiaj Motorola pozostała wierna dążeniu do lekkości i kompaktowości, a także wciąż jest silnie obecna na rynku amerykańskim, jednak nie jako producent superdrogich i pożądanych flagowców, ale solidnych smartfonów ze średniej półki z oryginalnym, niekopiującym iPhone'ów designem. Motorola za oceanem zresztą jakby celowo stara się nie zagrażać smartfonom z Cupertino. Nie wypuszcza właściwie telefonów premium, choć z taką tradycją i zapleczem jak Lenovo mogłaby. Zdarzyły się nieliczne odstępstwa od tej reguły i takie najnowsze odstępstwo właśnie trzymam w dłoni. Motorola Signature. No nareszcie, trochę się rozgadałem, ale musiałem jakoś usprawiedliwić zakup telepromptera, bo stwierdziłem, że już dosyć gadania nie na temat, tylko będzie bardziej treściwie i zwięźle, mam nadzieję. Więc do rzeczy. Szturm tej Motorola na pozycje flagowe przejawia się obecnością w tym telefonie procesora Snapdragon 8 generacji 5, najszybszą aktualnie dostępną pamięcią UFS 4.1 i obecnością baterii węglowo-krzemowej, technologii odmiennie jednak od konkurencji wykorzystanej po to, by stworzyć lżejszy i cieńszy telefon. Ta Motorolka ma tylko 5200 mAh. Waży zaledwie 195 gramów, wspiera ładowanie z mocą do 90 W i posiada doskonały ekran mający możliwość odświeżania obrazu do 165 razy na sekundę, gdy zależy nam na ustrzeleniu wroga w Call of Duty. W pudełku poza telefonem i kabelkiem znajdziemy jeszcze etui wykonane z twardego plastiku z MagSafe. Etui nie wystaje jednak ponad szkło ekranu i choć to szkło to Gorilla Victus 2, to nie jest przecież całkowicie odporne na stłuczenie. Po wyjęciu z pudełka ekran telefonu jest natomiast stuprocentowo odporny na zarysowania, bo posiada fabrycznie naklejoną folię. I very good, jak to mówią Amerykanie. Co najważniejsze, mamy w Motorolce Signature flagową specyfikację aparatów. Duże matryce Sony LED w aparacie głównym i szerokokątnym z rozmiarem na poziomie flagowych iPhone'ów i Samsungów i nieco większą nawet niż flagowy standard tamtych producentów matrycę za teleobiektywem o nieco mniejszym przybliżeniu. I bardzo dobrze, bo takie przybliżenie jest idealne do zdjęć portretowych, a resztę załatwi AI, której w Motorola jest mnóstwo. No dobrze, pięknie się rozgadałem. Przejdźmy teraz do zdjęć i do filmów. Ale zanim to nastąpi, proszę Was jeszcze o zostawienie lajeczka i subika, bo dążę do osiągnięcia kamienia milowego w postaci 1000 subskrybentów. Aparat główny 48 mm, bardzo wyraziste, kontrastowe zdjęcie. Podoba mi się. Wykorzystam teraz zdjęcie Pałacu Ostrogskich, żeby porównać detale ze zdjęcia 24 mm po lewej i 48 mm po prawej. Różnica jest ogromna, jakby zdjęcie wykonały inne aparaty. Widać, jak bardzo udoskonala zdjęcie postprocessing Motorola. Być może możemy powiedzieć AI. Motorola po lewej, Vivo X100 Ultra po prawej. Zobaczmy na szczegóły.
Teraz po obu stronach dwukrotny crop z głównego obiektywu, po lewej oczywiście Motorola, po prawej Vivo. Czytelność zdjęcia Motorola przy tak dużym zbliżeniu ewidentnie osłabia bardzo duży kontrast. Kolory są bardziej rozświetlone, czernie głębsze, kwestia gustu. Teraz średnia półka aparatów, Galaxy A56 po prawej, Motorola Edge 60 Pro. Musiałem oddalić, żeby sprawdzić, czy na pewno stałem tak samo daleko od tych znaków. No, świetna jakość. Motorola Edge 60 Pro. iPhone 17 po prawej troszeczkę oszukuje, bo on ma dłuższą ogniskową, 26 mm. To OnePlus 15R w takim razie. Teraz tamka i po prawej Vivo X300 Pro. Vivo gładsze, ale ilość detali podobna. Zobaczmy w innym miejscu zdjęć. Zdjęcie z Motorola ma bardziej nasycone kolory. Te cegły są bardziej uporządkowane na Vivo, ale kratka wywiewu, nie wiem co to jest dokładnie, jest wyraźniejsza w Motorola niż w Vivo. Ale chyba przesadzam z przybliżeniem. iPhone 17 po prawej teraz. iPhone ma więcej detali, zdjęcia z iPhone'a są bardziej miękkie i znacznie mniej kontrastowe. Mam nawet wrażenie, że Motorola czasami przesala, dlatego przenosimy się do kuchni. Galaxy A56 po prawej. Szczegóły i czystość zdjęcia lepsza w Motorola. Motorola Edge 60 Pro po prawej. Mam wrażenie, że Edge 60 Pro ma trochę bardziej gładkie zdjęcia, jednocześnie podobną ilość detali, chociaż tutaj w ciemniejszym kącie Edge 60 Pro daje więcej szumów. Zdjęcie z iPhone'a 15 pokazuje trochę więcej szczegółów, chociaż Motorola daje ich dużo, ale mam wrażenie, że za bardzo przeostrza przy większym zbliżeniu, to widać. No a zobaczmy, jak to zdjęcie zrobiło Edge 70. Edge 70 ma bardziej gładki obraz, tyle samo detali. Jeszcze inny fragment zdjęcia. Zobaczcie, ile artefaktów pojawia się na tych glinianych dzwonach. Po stronie Signature oczywiście. Motorola Edge 70 wyszła kilka miesięcy temu, a Signature to jest nowość, więc sytuacja może się zmienić. Główny obiektyw, zdjęcie portretowe 50 mm. Bardzo fajne zdjęcie, miękkie, a jednocześnie dużo detali. Porównajmy więc od razu do mistrza portretu, czyli Vivo X100 Ultra. Bardzo dobre odcięcie tła, naprawdę świetne zdjęcie z Motorola. OnePlus 15R, minimalnie gorsze zdjęcie. Motorola Edge 60 Pro, zdecydowanie gorsze. S25 Ultra, trochę mniejszy sensor, ale dużo mniej szczegółów. iPhone 17 Pro jest bardzo blisko. Przechodzę do teleobiektywu. Dalej tryb portretowy, przybliżenie szczegółów. Świetne, są chyba lepsze niż w przypadku 50 mm i głównego obiektywu. Porównajmy do innych aparatów. Na początek Galaxy S25 po prawej, ogniskowa 69 mm, czyli zbliżona do 71 mm w Motorola. Motorola ma jednak dużo większy sensor i to widać. Następnie Galaxy S25 Ultra, ale od razu mocniejszy 115 mm teleobiektyw. Samsung wypada wyraźnie gorzej, ale mam wrażenie, że to nie hardware o tym decyduje. Następnie iPhone 17 Pro, 100 mm ogniskowa, to jest ten sam poziom. Realme 14 Pro Plus. Na biurku leży już 16 Pro Plus, gotowy do testów. Bardzo fajne zdjęcie. No to już sami ocencie, czy to jest lepsze czy gorsze od tego, co proponuje nam Motorola Signature. Już na koniec Vivo X100 Ultra. No od razu widać przewagę hardware'u. Chociaż przy przybliżeniu widać, że Vivo mocniej ostrzy. Kolor skóry bardziej mi pasuje w Motorola. Jeszcze Vivo X300 Pro. Zdjęcie zrobione niestety nie w trybie RAW light, więc troszeczkę plastikowe. No ale jakość. Dobra, więc jak widać, Motorolka robi świetne zdjęcia z teleobiektywu, a teraz zobaczmy, jak teleobiektyw spisuje się w plenerze. Może najpierw wykorzystajmy Pałac Ostrogskich, a dokładnie jego zwieńczenie.
I porównajmy sobie do zdjęcia 145 mm. Pierwsze to było 71 mm. Zobaczymy, jak postprocessing uwydatni szczegóły, a może nie. Różnica jest bardzo duża, więc porównajmy sobie do podobnych przybliżeń z innych aparatów. Może na początek król, czyli Vivo X100 Ultra. Widzę różnicę w kontraście, ale jeśli chodzi o szczegóły, nie widzę różnicy, więc przybliżam. Może najpierw na początek cegły. Zdjęcie z Motorola jest bardziej wyostrzone, troszeczkę mniej gładkie, ale jeśli chodzi o detale, efekt jest zadziwiająco bliski. Chociaż nie, bo tutaj system antydostępowy dla gołębi jest widoczny na Vivo, ale już na Motorola zanika. iPhone 17 Pro trochę bardziej wyciągnięty crop po 200 mm. Podobnie. Galaxy S25 Ultra po prawej no dużo słabiej. Pixel 10 także radzi sobie gorzej. Pixel 10 Pro XL, który miał doskonały postprocessing AI, no powiedziałbym neck to neck. To jest zdjęcie z Pixela 10 Pro XL, duże zbliżenie na syrenkę, którym ten aparat zdeklasował inne, a to jest zdjęcie z Motorola Signature. Po prostu mamy bardzo dobry teleobiektyw z bardzo dobrym postprocessingiem w Motorola. Kolejne bardzo duże zbliżenie, zegar na Pałacu Kultury, po lewej Motorola, po prawej Vivo X100 Ultra. Pixel 10 Pro XL, Motorola Edge 60 Pro, OnePlus 13 i ostatni Pixel 10. Obiektyw szerokokątny w Motorola Signature ma 12 mm ogniskowej, czyli bardzo szerokie pole widzenia. Zobaczmy zbieżność w stosunku do obiektywu głównego. Zdjęcie po lewej z obiektywu szerokokątnego ma wyraźnie chłodniejsze barwy, także porównując do aparatu ultra szerokokątnego Vivo X100 Ultra po prawej. Oba aparaty mają podobną niską szczegółowość. Zdjęcia z obiektywu szerokokątnego są mniej kontrastowe niż te, które zrobiło Vivo X100 Ultra, ale zobaczmy, jak wypadną w porównaniu do innych aparatów. OnePlus 15R miał większą mgłę w powietrzu, więc skupmy się na jakimś bliższym detalu. OnePlus po prawej ma więcej detali, ale wynika to z węższego kąta widzenia. Doprowadzimy teraz oba aparaty do tego samego kąta. Teraz rozwijam obraz z Motorola Signature do jego pełnej szerokości. Trochę szerszy kąt widzenia niż OnePlus ma iPhone 17 po prawej teraz. Zobaczmy, jak wypadną szczegóły. Wciąż trochę lepsze po prawej. To teraz po prawej jeden z niewielu telefonów zbliżających się do 12 mm. 13 mm w Galaxy S25 Ultra nurkuje w przyprawy. Samsung ma więcej detali i więcej szumów. To jest remis. Aparat przedni. Mamy możliwość wyboru 23 mm i 28 mm. Bardzo dobre detale w przyzwoitym świetle, a w dobrym świetle tryb portretowy. Dalej świetne szczegóły, bardzo dobre odcięcie okularów i naprawdę dobre barwy. Trochę gorsze światło, ale wciąż bardzo dobrze. W słabym świetle z doświetlaczem ekranowym i bez niego. Odcięcie tła jest generalnie bezbłędne, chyba że w okulary wcisną nam się żaluzje. Główny obiektyw noc. Zdjęcie jest jasne, ale kontrast jest przyzwoity. I od razu do porównania iPhone 17 po prawej. W iPhone 17 niebo jest jaśniejsze. Mniej mi się podoba kontrast. Do tego Motorola ma zdecydowanie mniej szumu, nie tylko zresztą na niebie. Ten szum w iPhone'ie daje wrażenie lekko większej szczegółowości, ale tak naprawdę to jest pozór, co widać po lewej stronie zdjęcia. Teraz już porównanie bezpośrednie do fotografii z Vivo X100 Ultra po prawej, jak zwykle. Porównajmy szczegóły. Naprawdę po lewej u Motorola jest bardzo nieźle, a po prawej może nawet lepiej niż Vivo? No może przesadzam, ale rzućmy jeszcze okiem na lewą stronę. Okej, no powiem tak. Motorola udało się zrobić lepsze zdjęcia niż iPhone'owi 17 i równie dobre co Vivo X100 Ultra. Bardzo jak zwykle mocny Poco F8 Ultra po prawej. Ale Motorola jest naprawdę świetna.
Ten dojrzały postprocessing było już znać przy Motorola Edge 60 Pro, ale tam mieliśmy mniejszy sensor. Tutaj to jest 1 na 1,28 cala. Galaxy S25 Ultra po prawej. Obraz w Motorola jest bardziej klarowny i ma mniej szumów. Pixel 10, 10 Pro XL, iPhone 17 Pro i na koniec Motorola Edge 60 Pro. Po prawej oczywiście, po lewej w Signature mniej szumów, większa ilość szczegółów. Na przykład na szczycie budynku po lewej stronie jest napis, który świetnie oddał sensor w Motorola Signature. No dobrze, ale nie ma co piać z zachwytu. Trzeba sprawdzić aparat szerokokątny. Czerń nieba jest kosmiczna. Zepsujmy może nastrój porównaniem szczegółowości do Vivo X100 Ultra po prawej. Ultra ma skoliozę, to mi się pierwsze nasuwa i zieleń trochę zieleńsza, no ale zobaczmy jak wypadną szczegóły. Nie wiem, nic mi to nie mówi, może inny fragment? Tutaj jest remis, czyli nieźle. Zapomniałem, że Motorola Edge 60 Pro ma także 12 mm ogniskową w obiektywie szerokokątnym. Nurkuje w szczegóły. No proszę, niemalże identico. Czy to jest ten sam aparat? Spojrzę w papiery. Taka sama jasność, taki sam rozmiar sensora i też 12 mm ogniskowa. No, wygląda na to, że tak. Za 4000 możemy mieć też iPhone'a 17 po prawej. Prawda, że piękny? Nurkujemy w szczegóły. Chrząszcz brzmi w trzcinie. No tak to wygląda. To może jeszcze Galaxy S25 Ultra i test nocny uznam za skończony. O, jaki piękny remis na koniec tego testu. Główny obiektyw dzień. 4K60 Motorola Signature. Jeśli chodzi o stabilizację, to mamy tutaj standard. Jest możliwość włączenia stabilizacji poziomej, ale ona ogranicza rozdzielczość do 1080, więc dziękuję. Dla porównania obraz z Vivo X100 Ultra. 4K60 Vivo. I wracam do wideo z Motorola. Kolory bywają odległe od tego, co było w rzeczywistości. Ta ścieżka rowerowa na pewno nie była niebieskawa. Podbiegnę. Przy większych wstrząsach widać wyraźnie zawężenie pola widzenia, czyli mamy do czynienia z elektroniczną stabilizacją. Obraz z obiektywu szerokokątnego przynosi wytchnienie, choć niestety ekspozycja bardzo faluje. Strasznie hałaśliwe są te rowery. Kamera przednia, tutaj obraz ma odpowiednie barwy i kontrast. Zaraz, moment. Test Motorola 70 Edge także zaraz się ukaże. Audio AI było tutaj wyłączone, zaraz dla porównania jak brzmi to przy wyłączonym. Ale nie prześwietla tła, trzymam aparat w rękach, zaraz się upewnię jak jest ustawiony dźwięk na obu telefonach. Różnica jest bardzo subtelna. To teraz już noc. Główny obiektyw 4K60. Wszystko się zgadza. Jest całkiem dobrze, przynajmniej nie ma błędów, jeśli chodzi o elektroniczną stabilizację. Aparat szerokokątny, obraz oczywiście niższej jakości, ale ta stabilizacja całkiem przyzwoita, jak na ten aparat oczywiście. Pozytywne, bo teraz czas na nocne selfie. 4K 60? Zaraz. Czekajcie. Tak. Jak widać, jest trochę szumu kolorystycznego. Oczywiście wszystko zależy od ilości światła. Tutaj było całkiem ciemno. Tak wygląda jakość aparatu przedniego. I to już koniec testów praktycznych aparatów, które mamy w Motorola Signature. Teraz gierzenie, przy okazji omówię może też wydajność.
Dobrze, jak słychać, fajnie brzmią głośniczki. Jeśli chodzi o wydajność tego telefonu, nie mam absolutnie żadnych tutaj uwag, jakichś negatywnych. Działa jak flagowiec, absolutnie nie czuję różnicy pomiędzy Poco F8 Ultra a tym telefonem. Ustawiłem częstotliwość klatek na Ultra, jakość grafiki wtedy się automatycznie obniża do Medium. Ale i tak nie przekraczam 90 klatek na sekundę. Na przykład headshot rakietą. Jest to możliwe? Jest! Trafiony bezpośrednio. Jeszcze żyje. To jest dopiero niesamowicie wytrzymały zawodnik. 90. No, przestudiuję ten temat, ale to już następnym razem. W każdym razie nie nagrzewa się wcale więcej z tego powodu. Nie wiem, w co strzeliłem, ale w coś. Może to była jakaś fregata. To sobie strzeliłem. Tak. Ale dosyć o polityce. Teraz test głośników. Motorola. Vivo. Jeszcze raz Motorola. Motorola jest dużo głośniejsza. Vivo jest na 100%. Tak. Tak, dobrze. Więc teraz, jak widzicie, no głośniki są lepsze niż w Vivo. Na pewno dużo głośniejsze. Tak samo dobre, jeśli chodzi o barwę. Tutaj nie mam zastrzeżeń. To jest absolutnie flagowy poziom. A teraz porównam Motorolkę do Poco F8 Ultra. Motorola. Ok, głośniejsza jest Motorola. Poco jest troszeczkę cichsze, natomiast ma dużo więcej basów. Słychać ten beat taki. Ok, więc mamy dobre głośniki w tym telefonie, naprawdę dobre aparaty, które robią wyraziste zdjęcia, nawet gdy za oknem zimowa szarówka. Świetny tryb portretowy, zarówno gdy użyjemy głównego i teleobiektywu. Fotografia z dużym przybliżeniem detali architektury jest mocno wspomagana przez AI, z bardzo dobrym zresztą skutkiem, ale jak ktoś nie lubi, może wyłączyć to wspomaganie. Wady to niekiedy zbyt duży kontrast, który rujnuje czytelność ciemniejszych fragmentów zdjęcia, ale ten problem mają także czasami nagrania wideo. Stabilizacja w rozdzielczości 4K, choć pozbawiona efektu żelatyny, mogłaby być odrobinę mocniejsza. Bateria trzyma świetnie, system i procesor muszą być dobrze zoptymalizowane. 5200 mAh i ładowanie 60W w moim przypadku, bo nie mam i nie potrzebuję mocniejszej ładowarki, sprawdza się doskonale. Ja wiem, że to mniej niż 7400 w OnePlusie 15R, ale tak jak kiedyś już mówiłem, gdy mamy szybkie ładowanie, to jest pewna wartość pojemności baterii, po której przekroczeniu przestaje istnieć problem jej ładowania. Dla mnie ten próg to jest właśnie 5000 mAh. System działa bardzo płynnie, telefon jest szybki, mamy zgodnie z modą wszystkie możliwe wodotryski AI. Jest też bardzo przydatna funkcja Smart Connect oferująca interfejs desktopowy, gdy podłączymy telefon do zewnętrznego wyświetlacza przy pomocy szybkiego portu USB-C. Motorola Signature jest dostępna w podobnej cenie co OnePlus 15. Motorola w porównaniu do OnePlusa ma trochę mniejszą, ale wystarczająco dużą baterię i trochę słabszy, ale dostatecznie wydajny flagowy procesor. Jednocześnie posiadając lepszy niż OnePlus hardware aparatów, ale brakuje jej jeszcze tak dobrego jak na przykład w OnePlusie 15R zestrojenia, by te przewagi w pełni wykorzystać. Miejmy nadzieję, że to przyjdzie z kolejnymi update'ami, bo to w końcu wciąż świeży telefon. Teraz na tapet trafia dużo tańsza Motorola 70 Edge i Realme 16 Pro Plus.
Jak już uporałam się z montażem, to przyjdzie czas na ultraflagowce. No, trzymajcie się.